wakolololo. Ga wakolololo. Lo from crocodile se. Ga wo. Lebi jo. Shane jo. Beka jo. Nyon jo. Yes sega. Woman sega. Beni nyon chele ekbasako. Ni atatu ibuashi baba o. Ni koyo ego nganile. No mlemina yo mba fufo na bible masajine. Bo penny na okumo la kwete nyele bi anye ke ba to sega gonno ne. Lani jirawa ake ponje me di afole ashana ke pataje ma watchi ni yoje. Nena sekpete. Nena sekpeno. Ni te ado. Ni te mpesi. Na bruku ke manche nano. Anya ko blema kaka lweni huye blema sega. Nano bele se keke ni na le she ebi agbokete kudi bi ete gbe la miye amoke maye o sega ibum amoke maye o sega ibum amokete buke ba yi ekpele sega ni egbe emambife agotime chimwe yakbe amenashie in the late 1679 dota ke fu ke eche akbe ameshikete akwamu eke ane ata oyeli ke bu amo ke jeje ne ke ba yi manje ye lesega gonu akendi eni ashi ana abekulo ye tai amli agbe nje ehebo ake kakanu de ke hegbe agbe onyanko a ofre shi egbo ye botokuta ena iwo aketega gamanche ahina kwa esashira baba o etuwe safachantie ni ane amo agbembi dotega jakwamu keba akeni mi yeyishi ni ayetu ewo achon ekuapim ayana ekuapim manje ofe ntwa cheresu efa papa ko bobi na me fata asafache antie kaya akwamu na ya ngodote na akele aba se ahale obonu otuo ko wo tomiji akeba pue ke yelumu agana jesega eke papa kamikita eje agen nani akamande sega shipondo ene iwo ameyihu kekeni amekecho le kega fana na mekeba eka bi popo wewe sega mi sumi soro mitumi soro eka bi popo wewe sega mitumi soro mi popo wewe mitumi soro sega mi popo wewe mitumi soro sega mi popo wewe date eba sheshi eche ni fate wole me ba tole gbo amekati afo ko to foshi ameshi eha ameshi le alata me echani agana me fe wo ya lo ewo ayeyo wole ache bo woja ekodu oba bo hu oja ekodu oba adentina wa ya mi o adentina wa ya mi o aye adentina wa ya mi o adentina wa ya mi o aye ocha sama kamai adentina wa ya mi o aye adentina wa ya mi o aye wo fi akwamu na wo ba o aye misu mi fi fantina mi ba o aye okusi dompe adentina wa ya mi o aye kenje fantemi ba owo ja kwamu do ba do wo wo fe wo no ni je mo ko me no do wo mene wo yito ni kashe e ko me fe mo ke ha shole mo ni ake apete ankle black lutumwe ayi boni afi ni shole mo ke no ya aba wo ba ni baba o gbe ni tete otuniji eyono wo ba wo weje gbe honorable wo ba du gbe nu omo yiwo wo weje gbe ayi efite lutumo be ni bi yama shigoja sade facho mbi gba bo fai o ka ni tete otu kenye sa no biye nyeka wa chu ani ojugba nigba ji na anu e ki wo seku iko bo ade event ni ba nye twa lo ma ya ba